Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa angni video-na. Da·ode ian FR kal·anggimin nambalarang ong·jok baitana. 15, aro iachi SR kal·anggimin nambalarang ong·jok. Ian baita ga·akenga. 26 mo. 26. Da·ode first round 15 aro second-chi 26 mo. Da·ode an·ching niangniskana. Da·ode an·ching first-gipa ian house aro ending-ko nina skang first-gipa tarikko nirangchengna mo. Da·alni tarikara, oh, sorry, knalni tarikde 26, ja 2, 2026 mo. Da·ode ia 26 tarikko kal·na nangenggipa nambalrangko da·o an·ching nirangchengna. Da·ode ian joljol an·ching nirangna. First-gipa 26 tarikko kal·na nangenggipa nambalrangara baitaro ong·skengana. Jerangan kal·na sikengachim, kal·e nibo namnikgenchim ong·ode, namnikjagenchim ong·ode, kal·gijaba donaibo mo. Da·ode 6 tarikko kal·na nangenggipa nambal niangchengna an·ching first-gipa. Ian 8 ge·samung ga·akenga mo, knalo kal·na nangenggipa nambal ia 8-an 8 re·baaniba chance dongenga ne. Ia 8-ara house-o ga·akama, ending ga·akenga mo. Ia 8-de kal·ani ong·enga ne. 8 baksa badiako na·song kal·atenga, iako kal·ate nina man·gen mo. Da·ode 8 baksa kal·na nangenggipa nambalrangko niangchengna. First-gipa. Da·ode angni, sorry ne. Angni na·songna on·atna nangenggipa, sorry, angni na·songna ian house aro ending on·atgipara ian 6-kosa on·ata, da·ode second-chisa baita kal·jokna. 26 kal·jok mo. Da·ode first-ode FR-ode success ong·atna man·jajok, da·ode SR-o success ong·skajok mo. Ian gutiba 26 aro iachi 68 aro 64 iako on·atachim mo. Jun batano jun ka·giparangna da·ode second-chisa direct success ong·atkajok. Nimna da·ode niangna an·ching first-gipa ian 6 house-ni gita, sorry, ian 8 house-ni gita kal·genchim ong·ode baitaroro kal·na nangengana. 8 house-ni gita kal·genchim ong·ode 82, 86 aro iachira ong·jok ian baita ga·akenga. 81 ne. Ia. Iakon ulta ka·grike kal·ataibo. 82. Aro iachi, sala, sorry ne, 82. Mai dakgipa phone. 86 aro 81 ne. Ia. Knalo iako ra·atenna man·gen, ulta pulta dake kal·ateniaibo mo. 8 house-niko minggni ra·baenga. 82, 86 aro 81 ne. 8 house-nirarako anga on·ataigen knalde mo. 8 house-nirarako on·atenigen, kal·aniba chance dongenga, ba kal·janiba chance dongenga, indakgipa ka·dongengachim, indakgipa mai ong·gen mo. 8 house-nikode ian minggnisan na·songna anga ra·baenga. Gitchakchi daldawilke on·atchanggen anga target manchako mo. 82, 86 aro 81 ne ian. 86, 82, 81 mo. Ian knalo kal·na nangenggipa nambalrang ong·enga. Iako target ka·eming kal·na man·gen mo. Nikemina ian mingsa anga ending-ni gita on·atenga. Ending-ni gita kal·genchim ong·ode 8 house-ni, 8 ending-ni gita kal·genchim ong·ode 48. Aro iachira ong·jok ian 58 ne, 48 aro 58, ia knalo 8 ending-ni gita kal·aniba chance dongenga ne. Kal·atenibo jerangan kal·na sikengachim, kal·e nina namgiparangde, ian kal·e nina gong·gijagiparangde, ba na·songni esapo melijagenchim ong·ode, kal·nabe ne. Jerangan nambal kal·na gisiko nangenga, uarangna on·atenga. Bang·e on·atja, mingbongasa on·ataigen, mingbongako kal·e nibo, 8 house-niko rara on·atenga mo. 8 house-niko rara on·atenga, 82 aro 86 aro iachi ong·jok ian 81 aro iachi 58 aro iachi ong·jok ian, sorry ne, ian 48 mo, 48 ia. Mingbonga sonataia, mingbongako kal·e nina man·gen, jerangan kal·na siknachim, kal·e nibo mo. Kal·e nibo. Basakoba sangsade angni on·atgipaoba sangsade success ong·ataigen, ka·dongenga mo. Salsomai i·baenga, dame sengbo. Aro da anga name dake hisap ka·eming on·naba somairang dongjana a·selo indake ong·enga mo. Da·alde ian anga namkalen tariataha, kal·e nibo knalde iako 8 house-niko mo. 8-de haida house-o i·bajaoba ending-ode i·baran message dongenga, kal·e nina man·gen mo. Jerangan house ending kal·na siknachim, knalde kal·ate nibojok, ia 8 ge·sa mangmangko mo. Indakeming iarangsan da·alni video-de ripengrang, inon dontongainaha, maiko bepetan kugen mo. Jekon an·tang hisap ka·eming man·engachim, ikore na·songna anga totally ong·atatengaha. Angna personal contact ka·na nangjawaha, aro anga contact ka·genchim ong·oba knalde on·atna somai dongjawaha mo.